Yāmeilu. Yāmeisei. I halangnao maningmanei kajibing akshida nganingkasārsila. I halangnao maningmanei kaji katonga akshida nganingkāmisei. Pāng kaphemisei akshida. Katonga kapi ringphāda leira da shitsanga. Ithum katonga chingri eina phasā, ning, mik katonga ngasāmkakhui ngayā chili, Varivarāwui lumashan leishi khami manga eina, arui ngathor atam hitharanla, khorumngai rareo eina ram hili leida khalei khararnaosanbing, langmeida ngasotnao nathum saikora church li rākazang sokhami atam sāranu kaji luida hāngngaida lei. Naramli camp sāda khalei hi ringphānaiye, kapila ringphāda leiye, kashaila kashakazāla mathālāk eina sheba sāmilaga shaikakhui mangkakhuila samphanglākda leiye. Chieina latluida naramnaobinglila ningshinai kaji ina ishi team wui mahut eina latluida hāngngaida lei. Khangatei khangateibingnala ningshinai kaji nathumli hānglākra da shitsanga. Varivarāwui tuili hithāda kapihaida leiye. Chiwui vang eina ara Proholi ngacheelu, ning tharda kala ning katong eina ali otram ngathālu. Navāngarāna kong makānda pamlakha kala Egyptli leilakha, khokharum varebing chili horhaolu. Kha Proholi otram ngathālu. Kala kalikha nathumna Proholi otram mangathāngaiakha, navāngarāna kong makānda ramreili leilaga khorum kasā vare chika, Amor ngaleili nathumna pamlaga khorum kasā vareli khuirakhala kaji aja kapangkhuilu. Kha i kala iwui shimkhurva Proholi otram ngathāra. Hi Varivarāwui tuine. Arui ithum haokaphok laa hi local church wui choir bingna thānlaga 5, 6, 6 hi yarui saikorana nganingkālaga sāngarumse, laga chiwui thili ina haophok khavai seihā sāke. 5, 6, 6, yarui saikorana nganingkālaga sāngarumse. saikora eina kuimashun sangda seihā sāsa. Mikumo ithumna atam kachida leishi kapaiya, shitsang kapaiya, chihān kapaiya Kasā Akhava Varivara, arui ngathor atam hitharan, nana ithum mi kachivali zingyat khamathā, zimiksho khamathā, masi kathar milaga, nawui Varivara kathara church li khomrā khamiwui vang nali ningshinaiya. Ngayā tangkhamang chili ithum katonga kathi thāda ngasām kakhui, pi kakhui chitharan, Varivara nawui Manglā Kathara china ithum mi kachivali yangkhami manga eina, ithum katonga phasā khangaveng, ning khangavengwui lungli mathāntup eina ngakarthuilaga, nawui shim hili chanrāda khalei manglā saikorawui, ningwui, wuklungwui kakahao, darkar kasā, khavāt saikora kathei chiya Varivara nalāka. Aruila church li rāzangda khalei nawui naongarā saikorawui ningli wuklungli kahaolaga ruchangda khalei, darkar sāda khalei chila Varivara nawui ming singlaga seihā kasāwui vang eina, nana ithum mi kachivali ngateihāng kahaiya sokhami atam ngasā ngasakmilāklu da Varivara nawui ming singlaga seihā sāda leiko. Ram hili leida khaleiya ramnao kachungkhanala hikathā atam hi privilege makhuidaila, church kāya kaji theithei sālala, church kakā kala seihā kasā mathālāka kaji theithei sālala, kachikathā mina phasāwui eina masākapai, kala ot kasakwui eina masākapai leida, church li marākā, marākā kharar ngasotnao shimkhur leida leiakha, Proho nawui lumashan khami, nawui leishi khami, nawui sokhami chi ngaraichāda athumwui tunglila kathāshungmilu kaji ithum katongawui seihā kasāna. Matailāk eina church li chanrālaga khararnao naoshinao mateila Varivara nali khorumngai reoreo eina ning wuklung yang atam tongtingda chikatlaga rāzangda khalei ithum mi kachivawui ning wuklung nana sāmathāmida, hun khamanglala Varivara nali khokharum atam hitharan, laa kasānilala, nawui tui khanganānilala, apong aning sāda khalei, church li sākida khalei katong hi Varivara nawui ming tekmatei khavai ngasā ngasakmilu. Nganākakhui, shākakhui, theikakhui hina ithumwui wuklungli Varivara nawui tui chi zangmilaga, nawui tui china ithumwuili ruchangda khalei, thaizamda khalei chila Varivara theishing kakhui kala phaptā kakhui hi eina nawui tui chili ngashunlaga ringvāshap khavai apongla akha ngasā ngasakmilu da chiwui vang seihā sāda lei. Aja ithumwui church morning hiwui ranyei saikora nawui pāngli horsangda leiko. Sharuk khuimikida khalei mi kachivali nana ngayurmilāklu. Nawui kathara tui khuirāmikida khalei ithumwui ojā khararwui tunglila nana shichinmida, morchai male ning wuklung saikora chi nawui Manglā Katharawui yangkhami manga eina, ana matuishokkida khalei tui saikora china ithum nganāda khalei kachivawui wuklunglila Varivara tipsangmida, okathuiwui makaphā makhayāwui ningphanin mikyan chiwui eina tālāk eina haimilaga, Varivara nawui tui china ithumli kachir samphang ngasakmilu, katho samphang ngasakmilu da ithumwui ranyei haokaphok eina ngasoda, Proho Jishu Khrista nawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen. Ningkashi eina saikorana pammilu. Ngathorwui ranyei hithāda chatvāra. Arui ithumwui vang, saikorawui vang seihā sāmi intercessory prayer hi ramwui local pastor Reverend Ephraim Shaija na atam hi rākhuimiranu, chiwui thili ina manganingluila. Aja Tangkhul Church Delhi wui eina ungda khalei Sunday School wui theme, naoshinaobingna ngasolaga ithum choreography la yangkhangarum kala nganākhangarum samphangra. Chiwui thili ina hili marānganingluilala, ajawui Bible pāmi Shinminao Mazana rāpāmiranu. Chieina ara ina hili marānganingluisālala mathang mathang eina iwui thili intercessory prayer hi Reverend Ephraim Shaijana rākhuimiranu, chiwui thili Sunday School Department choreography ithumna chili nganākhangarum, yangkhangarum samphangra, chiwui thili mathang eina phonda ajawui Bible pāmi Shinminao Mazana phonda atam chi rākhuimiranu. Proho Jishu Khristana kathili phainai sālaga ringkhalui zimiksho, arui ngathor khorumshimli rāzangkahaiya miphu kachivali Khristawui ming eina salam sādalei. Ithumwui Halang Baptist Church Christian Youth Society wui Evangelistic Camp mapung phārak eina zatlāda, Varewui lumashan khami manga eina athei khamathei samphangda, Vareli masot khami, ningkashi khami atam khuisei, ithum saikorana camp hiwui vang seihā sāluishitsei. Naongarā saikora, camper saikora, khipākha chithākahai maleila, sokhami samphanglaga, shimli kala kachao ot mangāli hanungkhavai ithum seihā sāsei. Kala ithumwui Tangkhul Church Delhi wui team wui vang seihā sāmisei. Ithumwui leikashiya Ojā Doctor Mathanmi Zimikna thānlaga zatda khalei ashi team hi Monday thang hon akhama Kalhang Baptist Church li Luiri Shimpung eina combine sālaga ngarai kaja evangelistic camp sākida lei. Varewui sokhami atam sākhavai, athumwui khaung khavā kazat kakarwui vangla, kala camp chiwui vangla, ithum seihā sāmisei. Kala ithumwui naongarābing competitive exam zangkida khalei, matric thākida khalei, 10+2 thākida khalei, kala chuikhamei course li discipline ngateiteida katam kashiri zatda khalei, athumwui vangla ithum seihā sāmisei. Kala ithumwui church member, women executive sāda khalei H.L. Onsingmi hi phasāli aphukno leihaoda hospital li ngahāda lei, awui vangla ithum seihā sāmisei. Kala chieina ngasoda ithumwui church member shimli kala apam ngateiteili kakhanang kachotwui cross phungda khaleila tarākha leidalei, athumwui vangla ithumna khaniyungda seihā sāluishitsei. Varewui tuili hithāda hānga. Nathumwui ngachaili kachikathāna kazāda leiakha, church wui kathānbingli hokhuiranu, kala athumna thao neomida Prohowui mingli seihā sāmiranu. Chithāda shitkasangwui seihā kasā chieina kakazāwui pet eina ngakar kathui samphangra. Kala ana khayon sākahai chila pheomira. Chiwui vang nathum morei hāngphat ngaroklu, kala akhana akhawui vang seihā sāmilu. Chieina nathumna kharai khavān samphangra. Khikhala jila, shitkasang khamashunga miwui seihā kasā Varena ngahānkāmi. Arui hāngkahai maram chiwui vang ithum khalatta Vareli hamkasang eina ngasoda, ningkashi khami eina ngasoda, ithumwui evangelistic youth camp hiwui vang ningkashila miluishitsei kala Varewui sokhami samkaphanga mapung kaphā camp sākhavai seihā sāluishitsei. Tangkhul Church Delhi wui team Garhangli Monday eina thuilaga camp sākida khalei chiwui vang ithum seihā kasāli phaningungsei, kala katamnaobingwui vang, Onsingmiwui vang kala khanang zāda khalei saikorawui vang, ithum saikorana nganingkārlaga akhon akha eina seihā sārumsei. Proho Varena nali ningshimili, nana ithumli khamathā atam mida, ithumwui camp mapung phārak eina nana ngachonkhami, yangkhami chiwui vang, mi kachivana sokhami samphanglaga shimli hanphung atam sākhavai, Prohowui ming tekmateikhavai, nawui Manglā Kathara china mi kachiwui sāzamikhavai seihā sāmi. Ringthor, shun kalang ya sāvākida khalei session kachivana vāsangki. Kala ithumwui Tangkhul Church Delhi Doctor Mathanmi thānlaga Garhang Baptist Church li sākida khalei camp chiwui vangla seihā sālei. Athei khamatheiya camp sākhavai Prohowui ming tekmatei khavai Prohowui so. Naongarābing matric thāki kaji, 10+2 thāki kaji, discipline teiteida li pamzatda lei. Somida athei khamathei success sāmi. HR Onsingmi, phasāli maringphāwui vang hospital li ngahānli. Proho nawui khanim mapāng chieina sāzumida, rai kavāt sāsa. Kala phasāli, ningli, manglāli, khanang kavāt. Shimli hospital li apam, Delhi ngahāpam, nawui rao saikora sāzumida, rai kavāt sāsa. Mangrāmang kajiya kharinga Varivara, narao ithumbingwui seihā khon hi nawui mangāli nganamkaphā hanphut kathā ngasāda, Proho Jishu Khristawui manga eina khuisangmida, ithumwui prayer request saikora ningkashi onmi khavai, ngatangkhamiya Khristawui mingli horsangda seihā kasāna. Amen. Kathara tui pāngarumsa. Paulna Corinthnaobingli kakapi chithi kakhane. Kakhane Corinthnao kapi kasang 9, tuizā 11 eina 12. 2 Corinthians chapter 9, verses 11 and 12. Sailamlāk eina mishap khavaiwui vang Varena nathumli shāngsang ngasakra. Chieina nathumna khami chi ithumwui eina samkaphanga mi kachungkhana Vareli masot chikaitra. Hikathā otram khangatha hiya Varewui miyurbingwui darkar kasāli ngachon khami mang maningla, kha Vareli ningkashi mataisang ngasaka. Kakhane Corinthnao kapi kasang 9, tuizā 11 eina 12. Amen. Nathum matakhak haira rui chi yang. Hiwui mangāli ina Sunday school wui choreography yangra jihaokida nathum kui khanuklaga matuingarokda khalei chi ina theikahaina. Kha arui masākapaiwui vang eina chungna sāhaiakha, halangpashi nganāpen haora da hāngda lei. Chieina aruipa maningla ngayā shongpa sānaoki kaji Sunday school wui action la chi yang. Chieina ashama ithum ngazin vākli chipa chi yangngarumnaora, nganāngarumnaora, Bible pāmikahaivali ningshira. Aruipa ithumna kathara tui, ithumwui khayāshikpaiya ojā khara, ithum ojā khara da hohai, hochinghaoda thāda ojā khara da shokhaowa. Reverend Doctor Mathanmi Zimik atam makhuiranglaga ithum aja ithum youth camp li worship thanmida khalei athum eina laa khanganā samphangra. Laa khanganāwui masamphangranglaga ina tui akha khani hāngngai jina. Aja naramli camp sāda khalei hi, thāda hāngkhavai tui kachungkha leiya. Kha hāngda khalei hi, vākapaila mavāpaimara ina hāngkha. Vākashungla mavāshungki jina. Khanguila kachungkha zangra. Kha hāngva khamashungla hāngpapamda khaleina. Naramli camp sākhavai khangarān thāda, kalhāng eina Luira Shimphungla ngarānda khaleina wo. Ramli leida khalei kachungkha hi darkar kaji theithei sālala, khipāna haophokmini khalei kaji mi makhalei tākam eina leithuikahai thāda phaning. Inala phaninglaga, da ithum ramli chānjam sālaga phaptāpaimeikap kaji chi, sei, yao, homkhavai maleila ngachakyang eina leida khaleiya, harva maleila anaomang eina ngachakyang eina leida khaleiya, manglārinli phālaga leida khaleiya mibing thāda phaptā. Naramnaobingla ayarli leida khalei, aja camp sākhavai da fundraise sāda khalei kachungkha hi, inala katheila zangkapda lei, kala ili khangashunla zangkapda lei. Chieina naramnaobingnala ngashun mamānlaga camp hi ungshungkhavai seihā sāmilu da, Tangkhul Church Delhi lila pokharāla pora. Tangkhul Church Delhi nala ojā kharana thānla ithum Sunday kachida naram church li camp ungsākhavai ithumla seihā sā kajina. Saturday seihā kasā chitharan ithumna seihā sāmi, kala church wui intercessory prayer leila, church wui vang seihā sāmilaga ngarānngai hi sālāk jina. Chieina naramnaobingnala, ram hili leida khaleiya ava avā kala yaron ngalāwui manglāwui vang phaninglaga, iram hili camp sālāksa da phaninglaga, ngashunung ngashunvā sālaga, program hi ungshunglākrala kaji hi athumwui ninglila kakhaola kachungkha lei papam. Maungshung sāni kada kaphaningwui alungli, ilila khararchan sālaga, ithumla khararchan sāngaroklaga, naolāk eina hithāda ungshungngailagha apam hili rākapam hi ringkaphā kachungkha lei jina. Chieina katamnao kaikhabinga, kachichāwui lairikwui school fees langmeida ot sākhavai kachungkha leisālala, camp hiwui vang da naramnaobing pheisā eina shokkhaila ngasotnaola leida leida. Yang katamnaobingla ina kathei katamnaobing. Chieina ot sālaga shimkhurwui kasak kachungkha leisālala, shimkhur chinaongarā kazā sā, ngasotnaobing kazā sālala, pheisā kayākha kasak sālala, camp hiwui vang da pheisā shokkhai ngasotnao kachungkhala leilākda leida. Chieina naramnaobingnala, iramnaobingna fundraise sāda khalei hi hithā kho. Chieina kashok kazang hi nala kateokha hāngmilu da ilila ngashunrā kajina. Chieina naramnaobing ayarli leida khaleibingnala, kachungkha hili leida khaleibingnala mashoilākla, yang einala, atam einala chigatda lei, kala lan einala chigatlākda lei. Naramnaobingli ningshinai. Hina ngashunlaga naramnaobing chinala, as, iram mang ungsākhava kashok kazang hi chothaora. Chieina iramli ngasolaga ungsākhavai ram khangateilila leisāsi kaji phānāra yang da khararchan sā kajina. Chieina khararchan sāungsāvālaga, horzak eina iram eina kalāng hila camp sāsa jiakhava, kachungkha sāhaokida, a camp masāchingda lei. Luira Shimphung hila arui ithumwui team hina Monday eina haophoklaga Tuesday, Wednesday, Thursday ngathor eina tangda sākida khaleiwui, chili kupkhaleoda camp khangateila leida lei. Chieina aruihonwui camp sāda khalei, camp wui, camp wui, camp wui, camp wui tungli camp rālaga chungna sāhaokida, hi darkar sālākla kajila question la sāla sālākda lei. Chieina ngasotnaobingnala camp chungna sāhaokida, o iramlila camp lei, camp lei thang. Ina, o phānaira kha thālala achukum, iramwui church, Delhi church wui eina team ungkida khalei hila ngateihāngkahai camp akha ngasāra kho. Hipa hila ithumna privilege khuilaga iramlila sālāksa kajipa hi, kalāngli leida khalei ngasotnao nathum katheinao zangda leikha ungshokda ana, ini khanina khararchan sālaga sākhavai sāda khaleina. Chieina iram kalāng eina Luira Shimphung hiya chukmajākha camp sāsa jiakhava, pheisā hila darkar sāpapam hao. Teomeikapta lakh 1, lakh 1 tangkhai, 2 kathā hi darkar sāhaokida. Thākha ini khani hiya miva leikahaina. Yang, Varivarāwui tui tammikhavai, kala apong ngateida sharuk khuimikhavai mi leikahaina. Kha lanpa hi chukmajālaga thākha ini khani kathāda sāhaora khala da, ini khani khararchan sā kajina. Chieina khararchan sāngaroklaga, ngasotnao akhana, ai thākha ini khaniwui rampa hiya ina shokmihaoga da ngasotnao akhana nganingkā kajina. Yang, fundraise la masāsa, Tangkhul Church Delhi lila hiwui kui kasā hi mamiluisa. Marampava Tangkhul Church Delhi na camp ungsā kachida, apong ngatei ngateida sharuk khuilaga, fundraise sālaga ramnaobingna, ngasotnaobingna sharuk khuimilaga camp ungsāching jina. Kha achukum hipava, inila kui masāsa, church lila kui masāngasaksa. Kha kayākha shokni khala, Luira Shimphung kala kalāngli crusade sākida khaleibing vangva, ina ningtonglāk eina shokmihaoga, kha milila mahānglu da hāng jina, kha ina church li hāngsangkahaina yang, hāngngaina haokida. Da chithāda ramnaowui vang manglāli thida khaleiya, thāda manglāli rarsanghailāk eina leida khalei mi leida khalei hi Varivarāli ningshinai. Naramnala mashoilākla hithāda ngachonda khalei mi zanglākda lei. Kala chieina ngasolaga iramli ungda khalei, arui Sunday school wui kala resource person wui kaung khavā, thāda katonga kashok kazang hiya, thāda naramna Halang Baptist Church wui eina samphangda khalei lan hi eina shokhaora. Chieina kalāng eina Luira Shimphungli shokda khaleibing vangva chila mashokluilu, kha kaung khavāwui vang hiya kateomei, teomeikha ishinala shokhaoga da, ashina thāda almost kachungkha fare pa hiya naramwui eina shokmikahaina. Chieina kalāng kala Luira Shimphung Baptist Church wui mathun einala naram church kala langmeida hili mazangla leida khalei, lan eina ngachonmikahai ayarli leida khalei athum saikoralila ningshinai kaji ina hāngngaida lei. Kala hili rāzangda khalei nathum katongalila church khaniwui mathun eina ningshina kachangkhatta lei kaji hi nathum katongali hāngkhangaina. Aruiva mathang mathang zatvākhavai sāsa, ina hili marānganingluimara. Chieina aja ithumwui worship team sāmida khalei matailāk eina Miss Phapha Kachui, introduction darkar masāmana, chang katongana theida khaleina. Chieina Rinchuimi, introduction darkar masāmana, nathum katongana tahida khaleina chang. Chieina naramnao ngasotnao atam ashi kathumna special number akha sāmira, chiwui thili ina hili marānganingluila, ojā kharana awui atam chi rākhuimiranu. Hello, check. He Proho, ina yonhaisālala, kapheomiluishitlu. Okathuiwui ringkaphāna yuihaida, thangkachida yonhaira. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnāhailala seihā sāra, phungra iphungra krush hi. Mikumo ithumwui pheikar hiya, kalāshi kapai mang. Kali karsangra khala da mathei, manglā mik ngapeohaida. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnāhailala seihā sāra, phungra iphungra krush hi. Okathui kharei khangam sinā lupā, lan chila makahao. Khamanglāwui thangkhamei awor chi, narao ili khamilu. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnāhailala seihā sāra, phungra iphungra krush hi. Phungra iphungra krush hi. Amen. Ithumna khorumda khalei Varivara hiya, khami Varivarana, mi katheiya Varivarana. Khami kaji hi Varivarana ithumli tamchithei, ithumna Varivarawui eina tamkhui. Edmund Clowney na hithāda kahāng akha lei, "The core of worship is not receiving, but giving." Vareshibingna Varivarali khorumda khaleiya, khamataiya kathuka phap katā chiya, samkaphangpa maningmana, khamipana jina. Ithumna khorumda khalei Varivara hina ithumli miping haokada, chiwui ningkashi azak sāda, Varivarali ithumna khorumda khaleina. Ali khorumda seihā sāda khalei hi pokhui khavai vang mang khokharum kathā mi kachungkha ngavai. Seihā sāhaosa, church rākahaosa, jiakha iwui kharit khi lei, Varivarali khi akasotlaga khi pokhuisi kaji atam mangli Varivarali seihā kasā ngavai. Kha ali ningkashi kajipa chi mamila. Mida khalei kaji hiya ringda khaleiwui sign na, azakna. Reisangda khaleiwui azakna. Ithumwui manglārin hili Halang Baptist Church wui condition hi kathāda lei do, thivāda lei ka, ringda lei khala kaji theikapai akha chiya, khamiya church sāda lei ka, kakhuiya kapo church sāda khalei khala china measure sāpai. Halang Baptist Church wui Vareshinaobing hi reisangda lei ka, rarsangda lei ka, thāda nganuilaga pamshon khala chi theiki kaji akha chiya, khami mataisangda leila, khamiwui khangayam ringkaphā leida leila kajipa china ithumna measure sāpai. Oswald Chambers na hithāda kahānga, "Worship is giving back to God the best He has given to you. Be careful of what you do with the best you have," chi. Kachangkhatwui worship khokharum kajipa chiya, nali phāmeikap chi Varivarana mikahai chi, chi Varivarali chigatlon mikhalonpa china chi. Nawui mirinli khi mathāmeikap khala, mataimeikap, aman sakmeikap khala chi nana kathāda shitin khala kajipa chi chukmaja kachaklu jida. Varivarana ithumli mikahai kacho khami kachungkha lei. Nali milaga nana aja nawui mirinliya hina tongmeikapa, hili kahaomeikapa da aman sakda khuida khalei ot chi khi do. Chi kathāda shichin khala kajipa chi ithumli ning ngaserlu jida. Mikumo hiya naoshinaona avana pharāta khaleo eina chapphok haoda. Makachappa nao hiya kasoya khalei china. Nao hina akhon masoklākla pharātahaiakha doctor bing concern leihaoda. Chieina pharākatā kachunga naova pharāta khaleoda akhon shoklaga chaphaowa. Chapda khalei nao chili ngalāngda pharākatā ava chili milaga, avawui na chi shimānakha, khare awui mangkatā chi avawui na chi manglaga phasāla phai chi, kachapla ngasham ka, kaja rikachangwui vang eina kapona. Pharāta khaleo eina nao hina rarsang mamānlaga, nao kateonao, ngangnao nganuida lei chi theikapai akha chiya, ava miwui ngachon khami maningthurakha, mina care sālaga sheba khami maningthu, maringrar chila, mokthuirar chila. Eina ali care khuimi, richang kachap, thai kachap, ngacharsang kachap, sik kachap, sānā kachap, amang kachap, ali shimkhur leida khalei avava, mi katongana attention milaga, ana sāda khalei ot chili mibing katongana yangmilaga masot mingasak khangai, kakhui mangai thāda naongarābing hi. Kha rarsang mamānda mirar kasung hairakha, mirar kasung kahai mapung phākahaibingna shimpanluilaga pharākakhui nao chili yangsangluida, nganaoluiki chila. Mirin hili ithum kachungkhawui ningli kakhui samkaphang kaji ringphāmeikap kaji thai. Vareshi akha sāda khamiwui ringkaphā matheirang kaji, kakhuiwui ringkaphā mang china chungmeikapta, chongmeikapta khalei mibing hi Vareshi sāsālala mathukrang kaji, mararang kaji church na da hāngpai, Vareshina da hāngpai. Aja Halang Baptist Church khuireina, church kahakli zangki kajina, naramwui shimlakli yangakha, mipuli yangakha leiakha, kayākha Varivarana semkā khamiya church, sokhamiya church hina, aja Varivarawui church hi run sāmānlaga, Varivarana church li khi sāngasakngai khala kajiwui otsakwui alung chili mapung phāda sāda leika. Chi maningakha kahakpa shimlakpana chung, masingpana chunglaga, ithumwui productivity chi teokhala jang. Kakhui mi hina chunglaga, khami mi teohairakha, shimkhur eina haophoklaga, ram eina haophoklaga, society eina haophoklaga, suitā mamān thihaoda. Varivarana kachangkhat design kasāwui lungli, ithum hili reisang ngasakngai, rarsang ngasakngai, zingkum mang maningmana. Kha ithumna Varivarana sangmi kahai innate potential bing hi develop sālaga, ithum hi productive sā, athei kachungkha mathei ngasaklaga, na china khangateibingli longthu ngasaklaga ngachon khami chi, Second Corinthians chili Paulna Corinthnaobingli khi hāngkhala jiakha, Varivarana nali apong kachivali, atam kachivali shāngasakra jida. Khiwuivang khala jiakha otshot kachivali nana laolāk eina mishap khavai vangna jida. Laga nana mida khalei kajipa, nawui generous giving pa hina khi result sāngasakra jiakha Varivarali ningkashi chi phongshokra jida. Miwui khangachān khavāt chili chipuimilaga athumna tongkakhui chimang maningla, khamatailāk eina tongkhuida khalei mibing china Varivarali yangkālaga nawui mikashok chiwui vang, sheba chiwui vang, ningkashi khami kaji hi shokkhavai vang Varivarana nali shāngasakra jida. Kha chi ithum kachungkhava shaphaira kaji mangavāmana, shānghaira kaji mangavāmana. Kashāngbingna shāngngaimei mamānlaga shāngkhangaiwui kakahaopa china ringshilāk kahai mi akha thāda okthuishon. Kathāda khuifusi khala kajimang chukmajalaga, kathāda mishoksi khala kajipa hi ithumva machukmajathei kajida. Kha Varivaranava ithumli khi sāngasakngai khala jiakha, ithumli khami kaji hili rarsangngasakngai jila, mataisangngasakngai. Atam akhali John Wesley na Oxford University li atam kashukha ojā sāi. Vareshi akha sāda ana Varivarana somilaga, kuingatokmilaga ojā kasāwui, ana ngarankakhui paisa hi kathāda shichin khala jiakha, awui first tolop chi 30 pounds na ji. Ithumwui India wui paisaliya lupā 100li ashiwui pound akha mara. Laga ana 30 pound kazā atamli, ana Varivara, awui vangda pound 98 hi haihaowa ji. Laga Varivarawui vang tithe chi ana pound 2 mi ji. Mathang zingkumli ana pound 60 zāhaowa ji. Chiwui atamli awui vangda, awui living expenditure vang 28 pounds hi hailaga 32 pound hi Varivarali mihaowa ji. Mathangwui zingkumli 90 pound ana awui tolop zāi ji. 90 pound kazā atamlila awui vangda 28 pound hi hailaga Varivarali 62 pound hi mihaowa ji. Chieina mathang zingkumli awui tolop hi 120, 120 pound kakā tharan, awui living expenditure vang ana 28 pound hi haifui ji, Varivarali 92 chi mihaowa ji. Chieina nextly, 1400 pound ana kazā atamli, awui expenditure vang 30 pounds, pound 2 mataikālaga, Varivarali 1370 pounds mi ji. Ana kahāngpava, Varivarana sokhami chitharan, nawui giving standard chi chuikālu, living standard mang machuikālu ji. Ithumva chungmei mamān kha, iniwui kharing kharakwui standard hi chuimei mamān. Laga Varivarali khamiwui standard va thāda ngaraizāching, nemvāthuihaoda. Chieina hili John Wesley na kahāngva, Varivarana ithumli somikahai shānkhuilaga, ana 28 pound kala 30 pound chieina manage sālala, Varivarana china ngarin ngasaka. Kha awui mirinli Varivarana sokhami hi, mi khangateili somikhavai vangna, Varivarali sheba sākhavai vangna kajipa chi ana chukmajahao. Ithum kachungkhawui vangva, Vareshi akha sālaga mida khalei hi duty thai. Ya, tithe mamiakha, mi phalungki kashinda masāpaimada. Arama deacon bingna, pastor na remind sārā sāra. Mi khangateiwui tithe chi kapālaga ishiwui aming mazanglākakha, khayaka kaji thāda mi kaji. Duty na da kasā mi, kaikha mangacheelaga mi chi. He, arama tithe mamila hok thiluihaiva, chei thiluihaiva, heiun mamathā jida, khangacheewui vang eina, Varivarana kashong mamikhavai, Varivarana ithumbingli machotngasakkhavai vang, Varivarali si kachikat thāda, a chikat kaji. Kaikhanava kakharamwui vang eina chikat kaji. Chikatda khalei hi, khiwui vang khala jiakha tongkhuikhavai vang kajina wa. Khami hina iwui mingchat semkhuira, khami hina Varivara ina nali kharāmihaira kho, na makamiran kho kajiwui ningphanin eina khami kaji hila mamashungmahaida. Atam akhali New Testament wui church hi haokaphok atam chili chang, rekkakharek leisaiwa. Rekkakharek kaji hina kathi Stephen longli eina tangda shaokathat atam rā kaji. Kha rekkhareklala, chithitlala, mibing hi ning mangachei kajila. Church wui alungli masākhayangrar kajina. Chipina ayarwui eina rākharek khareklaga masākhayangrarthuda, Ara church wui lungli corruption hi, mikhanamwui ot hi rāzangphok ngasakta. Ningtonglāk eina Varivarāwui leikashi chi phap katā Barnabasna awui shimlui chi yortup hailaga, sākhangathabingwui pheichingli yorkakhui siki akhala mataila rāchikatta. Sākhangathabing china ali Barnabas ji. Maramva a hi son of encouragement. Ana rāmida khalei chi theilaga mi kachungkhali katom kāmi. Kala ringshi thaida khalei Vareshibing atam chitharan, kazip ngarumching kajiwui zākhavai mangkhavaili ngachonmihaoda mibingna, Barnabas, Barnabasna hithāda, Barnabasna hithāda kajina. Ananias eina apreivala chang, khangazingwui vangla maningmana, kakharamwui vangla maningmana. Kha ning hili matailāk eina masamphangran credit hi samphangngai. Barnabasli masotmida khalei chi anila masot chi ningchānglaga, Barnabaswui ningtonglāk eina sacrifice kasā chi ani khaniva masā kaji. Anila lui yorkhuilaga sākhangathabing mangāli pheisā khuirā kaji. Laga yorkhui kahai tharan, kateokhava ani khavang anina haithuihaoda. Laga church li kākasei tharanva, hina hi Varivarāna khami katonga chi ningtongda mida kapikhaoda. Preigaharni, Peterna khararchan sālaga, agaharli Manglā Katharali sāda minam khalei jilaga, kongli zanglaga, agaharli thifulaga, hankhungbing ungkhaleoda, apreiva rālui china ngarai kachā question chi ngahānlaga, apreivali chili thilaga, khanini chili kazingram mavāmara kaji question va maningmana. Kha Varivarāwui church hi sākā atamli corruption rāzangkahai tharan, Varivarāna sākhamathā chi, chithāda katongli masaothatmana. Kha chithālala phaptākhavai vang, Varivarāna sākhamathā maong chi. Aja ithumwui lungli, Alang Baptist Church wui alunglila maningngasakakha, hikathā corruption leipailāk kho. Corruption chi miwui vāli kakhuipa maningla. Kha nali matailāk eina kharing mida khaleiya, nali kuingatokmilaga, pheipāng kāngasaklaga, yāng kāngasaklaga, amik khamathing eina, khanā khamathing eina, na khalattawui sairanna tālaga, na chuikasang chili Varena somilaga, hatkakhui chitharan, heiun khaung chitharan, nana Varivarali khisāda miran chi mamingaithuma khala chi. Hili mayarnao akhana, George Herbert na Varivarali seihā sāi. He Varivara, Thou hast given so much to me. Give me one thing more, a grateful heart. Varivara nana ili kachungkha somihaira, kachungkha samphanghaira, akhamang pofuga jida Varivara. Ningshi kathei wuklung chi khasangmilu se Varivara. Kachungkha samphanglala ningshi kathei. Ya, ningshi kaji, marāpailāk kaji mi lei kaji. Kumpeida nashi shimkhurli zākhavai mangkhavai Varena ngarinmi kachangda. Nawui kashai kashak hi, wuk thokhavai phasā phākhavai mang maningla, thāda mor kasāpwui kashak kazā eina zā kajida. Nawui phasāli makānkhana sākachi chieina tangda, lozā lomang jidala. Laga nali Varivarana leishilāk eina somida khalei chi, Varivarana somiya kaji ithum mahāngngaimana. Varivarana sokhamili limit leila? Varivarana aya mihaoda aja i ringshihaira kaji ngavāla? Ini khaniwui kakharam ningkashi makatheipa hina, ini khanina zāmamānlaga makathot hai, makachir thai. Apāngli puitinghailala, ithumva thāda mapuirang kaji thāda. Laga khangazing kakharamwui alungli, ithumva Varivarana somikahai chi pāng puitinghaina hailaga, ara puikahai hi khangateili vāthuihaipai, longthuihaipai china da ithumva apāng ngasumlaga pamthuihaoda. Ngasumlaga kapam china, nana ngasumda khalei chila suila suitāda. Sokhami katharla marāzangluipai kaji thāda. Thangkachidawui grace Varivarana mingai. Thangthangwui kashak kazā Varivarana provide sāmilāka. Kha ithumva khangazing ningpa china, iwui shim chi fencing sāthuingaihaowa. Mina charfuli yangzanglaga matheingasakngaimana. Mina marānganaikhavai, mina marāpokhavai, sākakhamwui lungli, Varivarawui sokhamipa chila sākham rumthuihaoda ithum hi. Varivarana ithumli somida khalei kaji mamalaisa, kachungkha sokhami nali kachungkha sheba sāngasakngai. Atam akhali America li kapharā ambitious sālāk kahai mayarnao akhana, Iwui mirinli i zingkum shākha ringngai ji. Kala iwui mirinli i million dollar singngai ji. Awui ambition. Varena lumashanmida, awui kakahao akha ungsung, awui kakahao akha maungsung. Ungkasungpa chi, ana paisa kayākha singngai khala kajipa chi ungsung haoda. Ana zingkum 33 kakasung atamli, America wui first millionaire chi ana sāi. Zingkum 48 kakasungli, ana hakmeikap chi oil company, Standard Oil da, ana chi run sāi. Chiwui thili ana zingkum 55 kakasung tharan, America wui first billionaire chi ana sāi. Shānglāk haoda. Atam akhali ali rākazā hao. Awui phasāli kharda khalei kuisam katonga tāser hao thāda. Laga chiwui atamli ana hapta avavali million avava tong. Kha ana thang kachida shaikapai khamui chi thao makazanga kathenga cracker chi lupā 2-2li lāngda mashaipai. Hapta kachida million akha tong kaji. Thang kachida lupā 2li lāngda mashaipai kaji. Chila shaingai makapangpaila. Thāda kathenga biscuit chi ina manage sālaga, akhashiva a hi thihaira da chukmachuda, newspaper li a thikahai tharan, ithum thikahai mibingwui obituary chi, mi chiwui khamathā tui chi kapimi khangarok atamli newspaper na khamathā tui makapimi thuda yāli. Awui amu chi lan chi eina, tonshina semkhuilaga sākhuilaga mina khonshi jida. Kakharam mapa. Ana shāngkhangai shāngakha, ringshida khaleibingna yangkālaga yuishi pamma. Ana kakhanang kakazā rākashok chitharan, ya, ta seihā sāmige mi chimla khuisāiranu. Phāthihaoranu kaji tākam eina. Maram ngazingnai, karamnai. Awui ningli sātsilāk hao. Varivarana ali vision li matuimi chi, awui ningpamli rāmatuimilaga, ngathor chi ana awui staff bingli hokhuilaga, Rockefeller Foundation chi haophok haowa jida. Zingkum 50 lāng hi ana ngaranlaga kazip rāsuma. Kha awui foundation hi haophoklaga katai zingkum 40, a zingkum 90 khalānglaga ana ningkachāng shākha makārala thikahai. 50 hi ngaranranlaga, a katang 40 hiya mishok mishoklaga ala awui mirin chi kānthuihaoda. Athumla Rockefeller Foundation leida leifui, otram ngathada leifui, ava achālaga thikahaida. Ana kahāng akha lei, nana lupā akha samkaphang atamli, lupā akhawui tithe mamirarkha, nana lupā lakh akha samphang atamli, lakh akhawui tithe mamirarlākmara jida ana hāng. Lupā akhali, Varivarali miran tharāwui akha shoklaga miki kaji, ngazinghairakha, nali Varivarana somilaga lakh akha khuirā tharanva, shivam mei kharhaora jida. 1/10 tithe. Aja ithumva New Testament li Jishu Khristana nali khami hi apāng akhamang mamimada. Aphei akhamang mamimada Jishuna. Khamor mang mamimada. A khalatta chi tongtingda chikat kajiwui alung chili, chiwui phap katāwui principle chili Varivarali sheba sāngasakngai. Phasā maphāna kaji laa kakappa Isaac Watts na awui laa kakap atamli ana mathālāk kahai laa kakap kakhui chi, "When I Survey the Wondrous Cross" kaji hina. Hiwui laa kakap tharan ana kaphungli vālaga makapmana. Kongpheili pamlaga makapmana. Thā scenery mathālāk kahaiya apamli ning mayungngasaklaga makapmana. Kha laa hi avāvana challenge sā tharan ana kakap chi Jishu Khristawui cross wui pheiching chili vāpamlaga ana imagine sāi. Laga ana cross chili survey sāvāi chi, phāvāi chi. Laga cross chi ana phap katā chitharan, awui laa chi kapitā mamanla akatangali, ya, Jishuwui leikashi tharna thukna haida, Iwui phasāla, manglāla, khalei katonga pokahai thāi ji ji. Okathui katonga hi iwui sāsāni ja, Jishuli present miki kaji teonai jihaoda. Ithumna lakh kharā hi tharan, lupā 10,000 hi khuishokki kaji hi, shibamnai 10,000 china sākhui kapai chi chukmajalaga makhuishokrar kajila. Kha Isaac Watnava, nana kachangkhat Vareshi sālaga, Varivara hi khami Varivarana kaji, nali khami tharan ngahunda mamimana, tongda mi, nali huikhami tharan tangkhai mang mahuimimana, pongdali huimilāka. Varivara, kasā Akhava, sokhami Varivara chili mamachutla aja, ithum kachungkhana kakharamwui shongza hili ngakhui ngarokla kazatwui lungli ngarin kahai mi kachungkha maleimana. Varivarali ningkashi masot khamiwui khangayam mirin hi kachungkhana mamachaprarmana. Ithumna tithe eina offering khuira jiakha, kongrānaona hānga, thirānala hānga, lāpava chang. Kongrānaona khi hāngdo, long kazat apam kachivali ana tara chaimi ji. Thirāna ngayā shong, hormilaga shongfa kazatbingli, awui kahor china kannā ngasakki ji. Mikumoli hāngda khaleila, kongrāli yanglu, thingnā rahāli yanglu, masili yanglu, simikli yanglu. Varivarana semkahaiya, Varivarana design sākahai katonga hiya, masotmi khavaiwui vang, otram ngatha khavaiwui vang, manglā kazanga, ning kazanga, Varivarawui leikashi hakmeikapta samkaphanga, ithum kachungkha hi kongrā mathāmana, pukhri thai. Rāchingli ngayili, atung eina long katā katonga chi kazipkhuilaga malongshoklaga kapam thāda. Pukhri khaili chang, ngalung khaina shaiphāmei. Kongli ngalung khalei apamli, tara thāda khamathinga long chachon kaji alungli kapam khaireola shaiphai. Khaila shaiphai. Ngalung eina tangda, nganaipat eina smoothen sāi. Kathang khang thāda. Kayākha shaiphāla Loktakwui khaina, iram kaphungwui khai, mangaheopaimade. Khina do? Long kazat makhalei apam chili, ngarunglaga khalei apam chili ya. Chili ngayur pamda khalei mibingwui vangla makannāmana. Mangayamsang ngasakmana. Varivarana somida khaleiya, Varivarana nali ina somilakho, sokhami chi mazat ngasaklu, laga somi mamān kha nawui pāng einala mangasumlu, longthu mamān ngasaklu. Aja ithumbingna, Ojā, pato ishina pamki. Ojā Leishipam shi shimli shi mati shimchun sālaga, chili rinyā phila zanglaga, tālāk eina sheba midalei. Ithum achon thang jirālaga, ishiwui meeting hi, hipāna naolaga, rāchipāna rini chi phāra da phaning chi, ara chi kathā sāni khalam themni kha, rāzanglaga ringkaphā shong eina vātangngai jila. Akhama hili pamkhuilaga rāchili tā chili, hi phaningungpai shini da ngachee chino. Ashiwui shim hi ithumna rāzangkhare maningmana chimo. Pheisāva ashina shok chiko, shimva ashina sākhui chiko, plan sālaga. Kha shikachin pava, khami rākha, church wui otshot rākha, chili pi ngasak pam ngasak. Aya ani preigaharnila unglaga, ungkhaleo eina, khamashitla mashitna ho aja ani khaniva. Akhamang shimtung makāmada ani kha, kakha kārip, tākha tārip, kayāng shokha shokrip, kachangkhatna. Ithum phazālaga, ojā shokra jiakha, preigaharni shok chihao. Zangra jiakha akhamang mazang chino. Laga thāda, tara chi vāthaowa, geyser mungthumana kaji chi. Rip, rip eina thāda zatlaga chang. Ngalā huingarokda khalei thāi aruila. Ta, Varivarana somida khalei sokhami chi, awui vangmang mina kālaga, ashi shim yamthāda lei. Pamphāra chang, ili hikathā shim vang sākhuini chi, ringphāra changda tāthuihai, sangthuihai, machingsakla chang. Khamong chi solaga, rāpikhuilu, rāpamkhuilu. Varivarana sokhami chi chithāda sheba sākhavai vang, Varivarana somida khalei haida ve. Atam akhali ina Bangalore li crusade tā kaji. Taorampan ara mawon sāthuihaira nganuilāk eina. Eina preiva hi Shimpanlaga masāngranglakha, Bangalore li tālaga shim bhara rākakhui chi, aman hongda kahak akha leisāda, room extra akha leihaoda, Bangalore wui pastor li deacon bingli, Taorampam eina preivana, Ojā Mathānmita kha, nathumna mangarānlu, iniwui shimli rāpamkhui ngasaka, da ani khanina poi chi china, phaira thākha nanina khāngthuihaolu da. Laga aniwuili tāzangra kasān space leilaga thangthang maleithuda, chukmajāluishit iniwui hi nguihaowa de be. Ojāli chingri eina privacy leilaga pamkhuiranu kajina kha, kapi kapamwui bed maleithu, mattress mathāda maleithu kada, maringphāluini kada aniwui ningli thāda kateokha concern leihaowa chi. Chieina Reverend Varadara Choda, achakum, achakum mawon sāthuihaira. Alpha wui, India wui director sāsai. Rampam hi ali ngayurlaga ot sāsāhaoda, Rampam, na preivana ni khi khavāt leikhala da chiwui atam chang chili ngahāna chi. Ya, sir, khikha khavāt maleimana. Hai, makapiklu. Khi vātda jiakha, ai, mavātmana chi khaninghao chi, Taorampamna. Chieina Reverend Varadarajna shimli yaothuirāra da rāyaothuiyanga chi mo. Laga khavāt chi akhalattana rākapailaga, kapaikhuiserlaga zatthuihaowa chi. Laga i matāchaoranglaga chili Reverend Varadarajna cooker la, khongphei khongphangla, fridge la, bed katharla, mattress katharla, thāda doormat kathā vāshungda, losangmiserlaga, i katāliya, iva chi matheila, ringphālāk eina tāpamkhuilaga, ningshilāk kaji de. I sangungki kaji thang, ina ani khanili, ya, leiman sanghaira kho, ringphāna da ngasāmkhui kho, nani chāngnālākda leira, kha Varivarawui mingli thāda sheba sākhami vang. Ningshinaiya, chieina ani khanina khayangla, Ojā, honna nali ningshiki kaji de. Nana hili rāzangra machichāni jiakha, ini aruila fridge mangavārangda leira. Bed la maleirangda leira. Na rāra chieina inila seihā sālaga, ya, kathao sikla kajili, ishi director pa china rālaga rāyanglaga, thāda hiwui vang da darkar hi rāmenmiser kajina da, Bangalore li leida khalei Taorampam eina apreivana kahāng chi mamalailāk kaji. Khikha maleilala sheba sākhangai. Apāngli khikha masinglala chikatshok khangai. Athang Tao Mayonmina hāngda khalei, khipāli do, Wungshok. Bank li ot kasāna sai, arui Yangon li ali transfer vāhaira. Bank wui officer akhana tolop chāda kayākha chāra do. Awui kachāngwui tai chi khuishok hailaga kachāng chāng shimkhurbingla ngayarlaga lakh akha lakh khani hi occasion akhali neida chikatki kaji hiya khaleiwui vang maningmada. Kha ala Jishu Khristali samphangkhuilaga, Varivarana sokhamiwui mirin hi kayākha tongzākhala chi phaptālaga, bank li ot masamkaphang ramli khalei yaron ngalānaobinglila, bank li ot kasā himangna khamatai maningmana, hili mataikhamei akha chiya. Nala Varivarawui lumashan khami sokhami samphanglaga, katang makhavai mirin samkaphang china kajiwui value chi phap katāwui vang eina, ana lakh khani kazipsanglaga, otnao akha, lamnao akha lokhuikida, kachāng mati phangāwui kazipni lokhuishapra de. Kha awui priority chi khikhala jiakha, manglā huikakhuili ana sharuk zangngai. Gaharnaola maning, yaronnaona sai. Kha Varivarali theikahai chitharan, mirinwui ringkaphā khangayam hi kachangkhat kachili leikhala kaji pa chiya theimamānda. Arui iramli Shanao Longwui president sāda khalei pa, vui, iwui sāchon shoka. Khongjai rai atamli iramli ngathor akha rai rātālaga, mi chishat kapthathao, chili ishāvā kharar, apreiva, awui naongalāva, ashee kathuma kathi chili zanghao. Chieina arui president sāda khalei pava hila anaongalāvana. Alila naomeina kaplaga, awukli kapzanglaga, akhari zathao. Akhanava hili naomeina rāchilaga, naomei theiru china amik chi chapchāda shokla, amik shokthuihao. RIMS li khuitālaga ringni ka thini khala matheila tāngahā jina. Laga Varena lumashanmida ara amik chi marble sanglaga, amik akhamang eina rakta lei, akharila ngasunkhuilaga, thāda okthuida lei. Preivali ngahā mamānlaga agahara hina kitchen li sheba sāda leilaga, Pressure cooker chi ngokhailaga, awui amathik apāng katongawui ahui hi shokthui sāluihao. Ya, khikhala chang ishi shimkhur hili. Kachotwui tungli kachot. Chieina ahui chi thengmamānlaga, khamathā haira kajina. Thangkha scooter tholaga kayāngli shoklaga, ot vālaga hankhungli kayāngli ung kajina. Hi thengda masāngranga hi. Ungkongluilaga arap tekluihao, apāng tekluihao. Ngasin akha Lamphelli, ila Lamphelli pamda leikha, ima tata rāsai. Ipreiva inina Varivarali atam akhali seihā sāi. Varivara, inili otpam milu. Nawui sheba sāke da poi. Kachangchangda Varivarana ipreivalila ojā samphangsak, ilila ojā samphangsakla, ojā haophok kahaiwui thiliya, tolop chāphok kahaiwui thiliya, ini khani hi gari losei da gari lokhavai pheisā kachiphok hao. Shim sākasei da shimphung chi sāthaida sākajina. Hiwui atamchangli, hiwui incident hi rāshoklaga, chiwui eina kazip kahai gariwuila, shim sākhavaiwuila, katonga heisangser hailaga, lupā 40,000, 50,000 chiwui atamliya, 90s liya chang, alungli mid 90s. 40,000, 50,000 kachungkha di. Suksang haina. Chiwui leiman chang kahai atam chili, ana pheisā akha phungkhuilaga rā, ne. Varivarali minam haira. Varivarawui sokhami mashānkhuithura. Hi Varivarawui lanna, da iwui pāngli khuirāmi. Ngasin atamchang chili, Androli leida khalei Thambalda, iwui azingli evangelist sāsai. Ashi apreiva chi auto accident shoklaga hospital li haisāhaoda ina Thamballi rālu da hokhuilaga, Thambal, hi shimkhur akha, arui kakhanang kachot phungda khalei hospital li pamda khalei shimkhur akhana, Varivara vangna da kachikatna, chivangna hi napreiwui khangahā chili sanghaolu kachān, Thambal chi chapthuihao. Chapthuilaga, ana chapmamānlaga, Varivarali ningkashi milaga, chiwui pheisā china ngahākhavai ung. Ina hāngda khalei shimkhur hi aja, gari shinlui, shinluilaga gari kachungkha thohai. Shimla sākhuilaga, khangatei akhuila, achakum, ajakum inaugurate sālui. Zākhavai mangkhavai mavātngasak. Varivarana sokhamina kaji phaningkhuiluishit kajina. Ithum kachungkha hi Varivarawui sokhami chi khuimamānlaga, Varivarana sokhamina chi acknowledge masāluila, i khalattana ngaraklaga, i khalattana mayonki kajina thāda. Aaronna Israelnaobingwui vang seihā sākhami tharan, he, Varivarana somiranu, Varivarana mayonmiranu jida. Nawuili leida khalei lan chi Varivarana mayonkhami maningthurakha, mamishokla ngayanthuikahai chungkachang jida. Morkahai, shimānkahai chungkachida. Ithumli Varivarana kahak kakhu semmi, kahak ka church semmi, hili ot kasā officers kachungkha haimi, phasā kaphā lui zangda kashap kachungkha haimi. Nashi pastor li ina khararchan sālaga ngahāna. Us, nashi katonga atungla zangserkha halanga sāshini shukai jimo, thākha haklāk leisai, Talu Tuinem, nathum hiya kahakli zanghaora. Kha nashiwui church hi sāmati shukakila, 450 shukalei dalei. Pastor nali tolop kayākha mikhala jiakha, hina mahāngshoka, nashi recording la sāsālei pharak tālāka. Pastor nali tolop kayākha mikhala jiakha ana, hiyākha miya da hāng chieina ina, ush, naram hiya iram kathā chishatna semkaki jina sai. Iram khukateonao, na pastor li tolop khamili, naram sāmati hangphangāna tolop khamina, lupā 45,000 mang mataiki jihaida. Mala iramna chungmei sākho, iramna shimlak 600, 700naola makakazang jida. Old Testament atamli, Deuteronomy wui 12 chi lengra. Varivarana nathumwui vang kapangmira apam akha. Awui aming kali haira khala chi kapangmira. Chiwui apam chi nathumna phāvālu, chili phāvālaga khavā tharan, khamasaina mavālu. Ningkashiwui kachikat vālu, phukaphayāwui kachikat chi amilu. Free offering chi khuivālu jida. Abrahamna awui nephew li tukkhuilaga, awungabing tukkhui tharan ngahomvālaga, awui shimkhurwui raimibing china ayuikhuilaga khuikhaung tharan Sodomwui awungana, ya, iramnaowui kashan kachon, thongthang katonga Abrahamna khuihaolu. Mi chi ithumli milu jam. Abrahamna, hoi, Sodomwui awungana ili sāngasaka chi paishina. Apāng khangkāla Varivarāwui mangāli ina sākhi kasāna. Pheihopwui khara akhala makhuimara kho. Ili Varivarāna sāngkhangasakna, ili Varivarāna sokhamina chi khangatei khipālikha mamimara. Varivarānana jihaoda. 1/10 tithe. Ana khuiphungda khalei chiwui eina tharā chi Sodomwui awungawui eina makhuila, kha ana khuikhaung chiwui eina Melchizedekli ana ungmida ji. Bible li ithumna tithe chi maram sākha chiwui eina sāphokra. Aja Varivarāwui mangāli, Varivarāna hiyākha somikahai ithumbingna, nashiwui church chi kahakli zangda lei. New Testament li church chi khikhala kaji chi Bible na church chi khikhala da hāngmida. Halangwui thuklāk kahai shitkasangpa china, themlāk kahai ojāpa china, church chi hithāda sāki kajina da mahaophokmana. Hili church hokho kaji Bible li Jishuna haophokmi kahaina. Church khaningwui maram chi hikho kaji hāngsermi kahaina. Laga shenglāk eina, New Testament li shenglāk eina, Old Testament li mashengna chi shengmeikharda, Jishu Khristana thilaga ringshok kahai tharan, church wui ot ngarut tangkhai akha khamatai chi khikhala jiakha pao hāngshok hida. Ojā, naramwui church hi missionaries kayākha chihoda lei to jiakha, laga ojāla kachot chida chukhum chu chi chang. Makhalei kathāna bai chili di. Laga akha kakhani do chang. Shimlak 450wui church na crore akha tangkhaina budget sālaga missionary akha. Tangkhul Church Delhi hi zingkum 15 mang fui. Mirror hi, oi, kachi 15 rakla. 2007, 17 na kha, 15 va kahaira chang. Naram church na rarmeikhara, kahakla hakmai, chithāda floating population na. Tolop makachāna chungki kajina, lairik katamna chungki kajina. Khanuithot mangna. Officer khani kathum leida lei di. Zingkum akhali kachāng 12 regular sāda tithes khami chi mi 15 makasungmana. Mi sākathumna akhashi khami kathā. Kha chithā sālala, nashiwui budget eina ishi budget hi thāda ngaraichānai khada lei. Laga ishina aya chonthang rāhāng chi, langshok khavai vang maningmana kha hi masāngaimala. Hiwui burden hi maleingaimala. Church khamathā sākasang, Varivarali ningshisa. Varivarali leikashi mibingna donate sālaga sākakāna. Officers bing sākāda khalei, Varivarali ningshisa. Kha Varivarana sokhami china, ini khaniwui mathālaga thao pamlaga, alungli kashāng ramna kachi khavai vang maningmaida. Ishi arui outreach missionary 15 nganaoda lei kaji hi. Compare sā, ina kahāng hi ka, thāda lecture hili, arui apong hili. Church akha sāda phaptāngarum khavai vang kahāng ko. Hiyākha sāda langshok khavai, kakhalat maleimana chiwui vang va. Home missionaries alungli ishi chishat full time eina tolop milaga leida lei di. Aruila Varivarana mayāmiakha missionary chi kum kumwui mataisangngaiya. Varivarana ithumli somilaga manglā hiyākha huikhuimihailaga, ithumna arui kathāda shivamri eina ngazinglāk eina pampaira do. Aja ishāvā mawon sāhaira. Ili luikhong khamathā pari khani haimida lei. I katolila chithāda ngayarmida lei. Iwui luipam hiya shim nganailāka. Ishāvāna zingkum 90 thāda mayon zāda lei, ithum makazāla mazāmana, yāla leihaoda. Zāda mazārarmana, avana thāda yorshok kaji. Kha hiwui luipam hi, ina phaningvālaga, ava eina avāna khararchan hāngchithei atam akhali, ishāva eina ishāvā hi ringshina haoda. Khi zāra, khi mangra kajipa hila kasak ot sāhaoda. Tithe mamila zingkum akha rāhaowa jiko. Sārākhong eina awo akha rālaga, ishāva thāda kachā son kaji pava chi, nanili Varivarana ningyāng makhung akha leidalei kho. Nani Varivarali miran mamithura kho chi rāhāngi chi. Phaningkhuilaga chiwui atam chili hiri khamachimna lui chi kateomeida leisai. Hi Varivara mangāli yonchāhaira. Lui pava ham haipam. Ini khani thangthangwui zākhavai mangkhavai maleilala zāson mangson, Varivarali miusei jiakha maleithu. Lui chi thuiyorhailaga, yorkahai lui chiwui pheisā china Varivarawui sharuk miran katonga chi mihailaga, ishāvā hi underground li vāthuihao, Naga sipai sāda. Ishāvana rameinao sāda pamthuihao, ishi chiwui atamli nao phangā leisā, katharuk kaji mapharārangsai. Rameinao thāda shimli pamlaga ishāvāna shimwui eina zatthuikahai tharan, rameiva hina kaphung lui hi vā vāchilaga, matakhak kahai pava, ishina yorshokhai lui chi ishāvana khalankhui. Laga chiwui ngalemli leida khalei luikhongbing chi ana losangkhuilaga, Varivarana somi kashappa Varivarana, inili thokhangsak chi Varivarana da machutlaga, ali khayāshiran chi shilaga kachitheiran kachithei chitharan, Varivarana khipālikha leiman mazangmana. Nashina Varivarali mamilāngpaimana, ishina mamilāngpaimana. Varivarana, ya, nana mitheina haida vaishihaira kho, nali mamirarthura mashoklākmana. Varivarava kashānga Varivara da. Resources katonga awui da. Kha awui shimli, awui zātumli zāmamānlaga, mizāda khalei akhava chili yangkālaga ningkashi mamikhangai. Tangkhul Church Delhi wui lungli Varivarali ningshipa chiya, pheisā mataisang, mi mataikasangpa chimang maningla, hikathā khamiwui apongli khiwui vang mi kaji khala chang kaji phap katā hi naoshinaobingwui alunglila zanglāk kaji kho. Atam akhali ngalānao kayarnao khala chila matheimana. Kha ot masālākla ot sākaphoknaona. Hithāda ishiya offering hi, offering bag eina ngasai ngasai ji. Thangkha offering bag hili amingla makapila envelope akhali lupā 550 sanglaga, ana atungli kakapi chi, hi iwui khare tolopna kajimang kapilaga, awui aming eina tangda matheingasakngai kaji. Shanao kamayarnao khala matheingasakngai kaji. Khararnao maningmara, hina awui ot sākhare akha, tolop zākhare akha. Lupā 550 kaji hi, chili pamda khaleibing, mibingwui vangla amanlāk saklāk kajina se. Kha hipa hina drop rāsailaga, ina mida khalei hi Varivarali khamina, mi theikhavai khamila maningmana. Mina masotmikhavai khamila maningmana. Varivarali ngacheehaida khamila maningmana. Kakharam vangla maningmana. Kha Varivarana sokhamina kaji hi, i otsak eina, iwui ningli shitkasang hi phonglāk eina kachitheina kaji tharan, pastor akha sāda chang, ringphāna. Pheisā chiwui vang maningla, kha awui shitkasang phap katā chi, church wui member akhana kaji tharan, ringphā kachangkhat kho. Aja nashiwui khanuithotbingna ngahotlaga, khaleiwui vang maningla haokaphokliya, ngachee kajina athumla. Oh, pharā hila khuishok, hila khuishoka, mararki jihaida. Ishiwui pastor asang, aja mungthura ungngasakngailāk kajina kha ishi hi, a zatthuihaoda, ani khani Kulgaonli pam masāpaimada. Nashi halangwui member kachungkha awui church li kāda leida, ishi Tangkhul church. Anala, khanuithotna, ai, maningmana se, naramnao hiyākha leidalei, hili, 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 seihā sālaga, thāda shokra sāra dala anala hānglākda. Laga nashi khanuithotbing chinala, seihā sālaga, ai, khik khikhala, sāphalungki kaji hiya, Varivarana ngachonmira jihaoda. Church wui alung chili, chithāda khanuithot achonthangla panhaira, khani kathum mati phangā leida khaleibingna seihā sālaga, awui khaleiwui vang maningla, hiwui darkar hi vang ramnaobingli, khanuithotbingli phaningung leishi khami chitharan, Varivarana shāngngasaka, Varivarana leingasaka. Aja iniwui mirinli, iniwui attitude hi mamashungkhuikha, ringshishilaga tangra kho, popolaga tangra kho. Mirinli kapowui samkaphangwui ringkaphā mang theilaga, khamiwui ringkaphā matheitheila tangra kho. Varivarana ithumbingli angānao thāda maleingasakngai. Leishilāk eina anganao kathāpali, ana yoktāmilāka, rarsang sāka, kha rarkahai tharan, khararnaowui ningchāngla khararnaowui responsibility chi khuisangngaida. Ina hiwui range li khu aming zang mapanluikina. Crusade ung kajina. Kharena sila. Mashunna akha yaronnaobing chili ngayur pamlaga ithum angakhotta. Naramli kwathui kasā hi kayākha sukha leira do jiakha, oi, kwathui kasāva teomeikapta mi shāphangā sukha kāda leira da ana hāngda. Ta chirup kasā kayākha leimarao da chirupwuila. Chili kaini kathā, talap kathā khangatatei mazangthura. Kha kwathui eina chirupmang chi ithumna khotlaga, thāda paisa income khangatei malāluilala, chirup sāda khaleibing, kwathui sāda khaleibingna thangthangwui chi, thāda church li deposit rāsāna chi zingkum akhali crore akha lāng jiko. Laga aram pastor va khararnaona sā chi. Gari lupā lakh 10wui malomirar chi. Shim mathāda masākhuirar church na jilaga. Kha hak kaji. Laga Varivarana thokhami, phasā phākhavai kasak kazāwui tungli, akhamorli ngatorkhavai, ahā chili akazangkhavai, amathinli kazākhavai, apharli sāchikhavai, khikha makhaning, makānkhana kasak kazā chiwui vangva, crore lāngda lā kajina. Ina phaninglaga, ithumwui mibingna Vareshi kasā hi kachangkhat Jishu Khristana ithumli ngatangmiman hi munlāk eina mathei jithai. Kala ngatangkhamiwui ningkashila mathei jithai. Nana, ina, Varivarawui mangāli kasā khavai ai khipākhala theilaga, ana sokhami machutkhui mamānlaga, George Herbert na kahāng thāda, Varivarana nana kachungkha somihairasei. Akhamang mifulo, i kajiwui wuklungli ningkashiwui ning chi kasang mifulo. Varivarana somiranu Halang Baptist Church. Rāda khalei zingkum atam hili, khare Varivarana semkākhami hiwui pangshap chi khuishoklāksei. Varivarawui otram khangatha̱li missionary kachungkhali chihosei. Hiwui alungli otram ngathāda khaleiya pastor longlila mathālāk eina nganaolaga, pastor Bible panglāk eina pālu, seihā panglāk eina sālu. Nawui zākhavai mangkhavai vang makhananglu, nao vang makhananglu. Manglāwui lai sāri sālaga pamlu da alila pressure milu. Laga church hi Varivarana sokhami church na da mibingna yangrālaga tamkhui kapai, shukhui kapai, chikathā church ngasāchingranu kaji hānglaga hili zanghaoga. Ojā khararna khamiwui apongli khamatui khoya, iwui ningli phaninglaga matik chālāka da khui. Arui ithum missionary leida khalei katongalila ana challenge sā kajina. Ana khamatui mang eina maningla ana ringda khalei mirin eina ithum katongali challenge sā kajina. Thāda awui mirin hi kachungchāva tarākha matheisāmara chang. Varivarawui tui khamatuili thāda systematic sālāk eina khamatui mang maningmana. Ithumwui Tangkhul tui eina hāngsit kha line makailākla thāda khamatui mang maningla, ringda khalei mirin eina tangda thāda systematic sākazang kajina. Nathumnala theida leira ina mahāngsālala, sanvai chonvai khangavai eina tangdala, thāda yaronnao kachungkhali ana tharmeida kala mathāmeida saksālaga leikazang kajina. Kala khamilila Varivarali ningtonglāk eina khamiya thāda yaokhoma akhalāka kaji nathum mangāli hāngngai jida. I awui azingli otram ngathāda khalei zingkum shini zatda leida. Ithum missionary katongali ana marakhali ithum meeting pamkha ana hāngmi kajina. Laga ithum katonga khayak sālala, vaishi sālala, ana hāngmida khalei hi thāda vāzā, vāzā jida. Laga khaung khavā sākha ana kachungkha hila shokkazang jida. Kachangkhat Varivarali ningshinai ithumwui Tangkhulwui ngachailila hithāda Varivarali ngacheelaga, Varivarali otram khangatei kala ithumwui mangāli thānmida khalei hi Varivara vang ningshinai kaji inala thāda nathum mangāli hāngkhangaina. Latluida aruila ithumna taida khalei program hi zatvākhavai sāluisisa. Aruiva church wui vang ithumna lan kachikatwui kachithei hi finance manager na atam rākhuimiranu. Chiwui thili ina apam hili marānganingluisālala church wui choir na 285, 285 hi thānlaga sāmiranu. Phonda achuwui lan kachikatwui seihā hi P Huileng Associate Pastor na phonda apam hi rākhuimiranu. 2023 Sunday kakhane zimiksholi Varewui sharuk ngada mingai rao eina chikatmi kahai tithes, thanks, ithum saikorana yangrumshitsa. Tahalang Baptist Church Sunday tithes, thanks on 8 January 2023. General tithes wui eina mi makuna mirādalei, athum eina samphangda khalei amount na 90,200. Thanksgiving wui eina miphu 34 na mirādalei, athum eina samphangda khalei amount na 33,800. Houses Great Centenary wui eina mi akhana mirādalei, awui eina samphangda khalei amount na 1,000. General tithes, Thanksgiving, kala Houses Great Centenary hi ngarumserlaga, aja samphangda khaleiya amount na 1,25,000. 1,25,000 hi samphangda khaleina. Ara ithumna offering khuingarum khavai khokharum lali 285 hi mangā shongpamda khalei khuina thānda sāmiranu, kala ithumwui ushers bingna khangashai miranu. Varivarāwui tui akha nganāngarumlaga ithum seihā sāngarumkhavai sāsa. Kha rimeikapta nathumna Varewui wungram kala awui khamashung khangarong chi phāriphulu. Chithākha saikora hi nathumli ngarumsangmira. Hi Varivarāwui tuina, seihā sāsa. Ithum mikumoli khaksui sangkhami chi Varivarāna lāka. Kala ithumli khaksui sangkhami mang maningla, ithumwui zākhavai, ngavaikhavai, ngayinkhavai, saikora hila Varivarā nana yangsangmida nana ngaranmilāka. Varivarā ngashunla ngayāla, saikora chi nana mayonkhami chiwui vang eina, ithumli okathuili shirātrāda khalei hiva leimamangwui vang maningla, kha nawui otram ngathakhavai, nawui wungram haksangkhavaiwui vang ithumli chihokharāna. Hiwui alungli Varivarā, nali kachikat, tithes ranu, thanks ranu, offering ranu, kala in kind ranu, kala charity sāda khalei saikora hi Varivarā nali shitkasangwui ot ngarutna kaji hi nawui tuina tharchari eina ithumli kasohaida lei. Varivarā, arui ngathorla Halang Baptist Church wui yaonaowui alungli, kala Delhi, Tangkhul Church Delhi wui yaonao kachungkhala, ithum chitheishing kakhui nawui tui chi phap katā leihaokida, arui ngathorla Varivarā nawui hanphut pamli apong ngatei ngateida nana sokhami, yangkhami chiwui ningkashi, kala lan hi Varivarā nawui eina kharāna kaji chi theishingkhuida Varivarā nawui hanphut pamli khuirāda lei. Varivarā, chikatta khaleiya nawui rao saikorali Varivarā, kachikatwui ringkaphā, kala Varivarā kachikatwui sokhami chi masamphangakha, Varivarā ithum theikakhui vāthaipaisina. Chihaokida Varivarā nana athumwui tungli mataimeida somilāklu kaji hi ithumwui seihā sakna. Kala Varivarā, arui ngathor machikattarmada khaleiya rao kachungkhala zangda leira. Kha ning kala phasā chikatta horsangda Varivarā nawui khokharum apamli rāngarumda khaleiya nawui rao saikorali sokhami chi ngaraichāda tāshungmilu kaji hi ithumwui seihā saklāka. Varivarā, lan hi nawui sāhaokida, Avāva, Anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ranyei kupsang khavai atam rāhaokida ithum kupsang maman khavai sāhaosa. Ashama ngashunla pung 10 minute 40 eina haophoklaga ithum Christian Home hi leiluishitki kajina, apam horzak kahai hili chang. Chieina leikashi ava avā shimkhur chinaongarā saikoralila rāzangngasakngai. Vareshi shimkhur kaji tharan avamang avāmang maningla naongarā ithum saikorala darkar sāhaokida hiwui session hila ithumli ojā khararna khuimiki kajina. Chieina church wui service kuphailaga kachichāwui shim ungroklaga zākhuiki kaji, mangkhuiki kaji sākhuiserlaga, ithum katonga atam chālāk eina 10:40. Naramnaowui 10:40 va kayākhala matheimana. Kha aja 10:40 jiakhava, 10:40 li ithum katonga hili samphangsa. Laga Sunday school wui ojā sāmida khalei ishi Miss Philatim eina Miss Lanjuinala ithumli action lala sāchitheira, ithum laa eina lam sochikatra, ajawui worship team ithumli mathālāk eina laa thānmilaga ithum laa khanganāla samphangluishitra, laga ithumwui ngashunwui service hila ithum katonga hithāda seihā sāngarumsa, kala laala sāngarumsa, langmeida tuila nganāngaroklaga ithumwui mirinwui vangla kankhana tui chi ojā khararna Varivarana shichinlaga alila khuirāmira chi shitsang chaoluishitdalei. Mashoilākla hili chungmeikharda ashama ngashunla church li rākhara da shitsanga. Arui rākāda khalei katonga hinala, marākāda khalei ngasotnao khongnainao leida leiakha, as, ithum katonga vālāksei da hokhuilaga, hili rākāsersa kaji nathum katongli chithat khangaina. Kupsang khavai sāhaora, yarui katongana nganingkasila. Ngathorwui, Ranjewui sharuk khuimi kahaiya nathum saikorali ningshihaira, Varivarāwui sokhami ngasāranu. Kupkhavaiwui masot khami laa hi church wui choir na thānlaga 518, 518 hi sāmiranu, laga ajawui ngathorwui Ranje kakupwui seihā hi aja matuimi kahaiya Ojā Kharar Reverend Doctor Mathanmina kakupwui seihā hi sāmiranu. sāsa. Varivarana nali kala nawui shimkhurli somida mayonmichingranu. Varivara awui kahor china na kala nawui shimkhurli kaprormilaga, tangkhamangli maokthuingasakla, kahornaotha okthuingasakchingranu. Awui leikashiwui alungli, awui sākhami vākhami hi shānkhuilaga, ningkashina longkacha mirin chi nali kala nawui shimkhurli okthuingasakchingranu. Thangkachidawui mirin shongzali, Varivarali nganaida kazatwui pangshap, khayui mirin nawui kala nashi shimkhurwui ngasāranu. Kharinga Varivarali khorumda khaleiya nawui mirin, nashiwui shimkhurwui mirin, reikasang, hakkasang, mataikasang ngasāranu. Na kala nashi shimkhurwui mirin hina okthuirumda khalei mi katongawui vang sokhami ngasāranu. Khamathān phungrā khamiya shimkhur ngasāchingranu. Varivarana somida khalei hi mathān thupthup eina kateibingli ngayarmi katheiya chikathā shimkhur miphu ngasāranu. Proho nali ningshilāk haira kho. Ngathorwui khokharumli nawui manglā china ithumwui alungli ngarummilaga, mapung phālāk eina, lāsak eina, Varivarawui tui hākashok eina, apong kachivali nali khokharum samphang khangasak vang ningshinaiya. Ara apam hi eina nana chihomilu. Nana mayāmikha aramala ithum ngashunli katonga hithāda rākazipluishitke. Kachikathā atam chi marāranglakha eina tangdava, khangachei makhalei Jishu Khristawui thāda lumashan khami, Avāva Varivarawui leishi khami, kala Manglā Kathara ngayur khami chi ithum avāvawui tungli leimichinglu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāda kapona. Amen.